koaros, e kin mie ansou wenei pahn ritida pwe ihs me saikinte iang de ihs me iang ah sohla, en pil kak pidelong pwihn wet ritida souleng koaros. A ih me pahn patohwan wiliandi kitail oh mwohn ei doula I men wia tungoal keipweni pahn patohwan ong Koht, unsek ko, mwohnkihsou ko, mwohnki lapalap en tiahk kan koaros, mwohnki lapalap en government kan, oh lapalap en mwomwohdiso kan, oh pil mwohnki kitail koarusie. Rahnwet kitail kataman CE ah lel de Pohnpei nan pahr 1905, pahr 113 samwalahr. Oh kitail mwahngih me ansou CE leldo Pohnpei, e leldo Pohnpei pahr te 24 mwurin eh tepda nan sampah, nan Amerika, nan 1881, ahpw leldo Pohnpei pahr te 24 mwurin pwihn wet eh tepda nan sampah. Eri rahnwet kitail kataman CE ah leldo Pohnpei. Oaralapen kaudok wet mahsanih, Koht kupwurki koaros en wiahla kompoakepah. Oaralap wet kasalehda me kitail sohte wia kompoakepah. A ih me e kupwurki kitail en wiahla kompoakepah. E sansal me ekei kitail kompoakepah. Wehwehki kitail, wehwehki aramas, aramas koaros. Eri Kauno Koht kupwurki kitail koaros en wiahla kompoakepah. Dahme kahrehda kitail sohte wia kompoakepahn Koht? Pwehki atail sohsohsang tepin aramas, Adam. Adam sapei nan mwetuwelo, Koht en kasare ih sang nan mwetuwelo. Sohte kak patehng dihp. Kitail aramas nan atail ipwidiong nan sampah, kitail sohsohki sohso ieu sang tepin aramas, dihp. Oh mie pil wahnpoaron men me kawauwihda aramas dene, nan sampah I kak diarada soangen aramas tohto. Mie me pwetepwet, mie me weitahta, mie me ongmoang, mie me brown, mie me pwetepwet, toantoal, mie me pweipwei, mie me loalokong, mie me reirei, mie me mwotomwot, mie me mwororo, mie me ahtikitik. Soangen aramas tohto kak diarada, ahpw soangen aramas ehu sohte kak diarada nan sampah. Aramas men me saikinte pak ehu wiahda dihp. Aramas men me pak ehu, saikinte pak ehu wiahda dihp, sohte nan sampah. Kitail koaros wiahda dihp. Pwihn wet, pwihn en CE, pwihn ehu nan mwomwohdiso, mie wasa kei me kin dene kitail ilelehsang mwomwohdiso, eri soh, kitail ehu en pwihn kan nan mwomwohdiso me mie eh tungoal pwukoa de doadoahk kan me kin wia. Sunday school, lien alen, pah, wahnpoaron, sounpadahk, sounkowa, elder, pwihn pwulopwul, ih pwihn pwukat me wiahda mwomwohdiso. Kitail CE ih ehu en pwihn nan mwomwohdiso. Eri kitail, me kitail men wia, en kolokol kitail en kapwaiada oaralapen rahnwet. Koht kupwurki kitail en wia kompoakepah. Ia duwen atail pahn kak kolokol pwe kitail en wia kompoakepahn Kauno Koht? Mie soahng. Duwen en Koht kupwurki kitail en wia kompoakepah, e tohnmeteikihla sapwellime Iehros, ketido sampah, lokolok, pwain kitailda sang nan dihp me kitail sohte kak pwain, oh kosonnedi ahl tehtiko me kitail kak keidla reh en wia kompoakepah. Rahnwet, ansou wet, wenihmw pahn ritida, pwehki kitail kupwurki ihs me saikinte en iangala pwihn. Ma mie, a wenihmw pahn ritida, ma sohte, a wenihmw pahn ritida, pwehki ih duwen koasoandi en CE nan wasa kan koaros nan sampah, mehlel rehtail nan Pohnpei. Wenihmw pahn ritida, oh emen me men iangala CE, de men iang pwurodo nan CE, a e pahn aluhdahdo mwowe, oh a mwomwohdiso kan pahn kilelehdi. Nan oaralap en rahnwet, lepin mahsen en wai ehu me keieu oaralapiada dahme wadawado mahsen en nan Korint keriau, irelaud 5, iretikitik 17 lel 21. Lepin mahsen en wai o, reconciliation. Reconciliation. I patohwan ni kapwan me kitail ipwidiong nan wasa dipan, wasa dihp. Ahpw iei ih duwen kupwuren Kauno oh ih me kumwail kan me pwoson kin wia, wia uwen amwail kak, pwe kumwail en wiksang mour en mahs oh wikiong mour kapw. Reconciliation. Wia uwen atail kak, kitail mahsanih nan sapwellimatail article, akidei ni mour en Krais. Kitail pahn akidei. Wia uwen atail kak, kitail en kolokol mouro me pahn kaweid kitail nan wasa mwahu, mour en Krais. Akidei ni mour en Krais. Kupwungala mour, weksang mour en mahs, ih duwen wadawad en rahnwet, wekiong mour en ansou. Eri, pwehki ih me kin kehlailki ansou koaros, en sewese towe kan, en weksang mour en kohla nan hell, oh kohla nan nanleng. A ih me kin ritikida wenihmw pwe koaros en kak, Kauno me limpoak oh kupwurki koaros aramas me sapwellime kapikipikda keieu en mourla reh ni imwi. Eri ih me ansou wet I pahn peki kitail koaros kepda oh kaunki kaul nempe 128, oh me kupwurki en kak kadaudaudo powe iangala sih. Kaul nempe 128. Kalahngan. Sang aio lel audepe wet, kitail ketin karongepene Oaralap 6, Wasahn Kaweid 6, oh Sawas 37. I men peki kumwail akan me sohte iang karongehda kepitien Koht sang nan kaudok keieu lel nan kaudok wet, kumwail kak keti. A kumwail akan me mahsen kau sang samamwail mohngiong, samamwail ieias, a kumwail ketiket. Oh met, I pahn lukehiong Samatail President en Pwihn Apwapwalih, Wahnpoaron Dipster Paul, en kak sewese irail kan me Kalahngan en komwi, MC. Mwohn ei pahn patohiong nan pwukoa wet, I men pil pousehla sapwellimatail sokeren wahu keipweni pahn kupwuren Koht Samatail. Pwehki ansou, koasoandi, kapai, oh soangen tohto koaros me kitail ieiasdi me mourki nin sampah wet, ih me kin ketikihda. Ei tungoal wahu en pil dokehda sapwellimatail lapalap kan en mwomwohdiso rahn. Sansal mwohtail sapwellimatail executive, mehlel President en Iengomwi Pahpa Pwihn. Sounkaweid, Chairman en Wahnpoaron en Pohnpei, iengomwi executive, executive member koaros en pali riau, senior pastor kan, chairman en mwomwohdiso kan. Ei tungoal wahu en pil dokehda lapalap kan en government. Ma I sohte sapwung, kidelepen senator, sounkopwung kan, pwukoa teikan nan government, pela, palien tiahk, sansal mwohtail, Nahnalek, Oureren Kiti, Dauk, Nahnapas, Wahnpoaron kan, kumwail kupwure pwe I kamehlele me lengileng tohto kesempwal me patohwan kitail. Wahu wet en kak en sairada wasa koaros. Wauneki mehlel kitail pwihn wet, pwihn en sih, me wereilahr, oh irail mwahnakapw riemen, peinakapw men me sansal pahn kupwuratail, mehlel pahn kupwuren Kauno. Maing ko, nan program dene I pahn patohwan pwukoa, I kak kamaikihong iengei kan pwe pwukoa aramas kesempwal men konehng wia, aramas unsek men me duwehte sapwellimatail presidensi. Eri ahpw pwehki pwukoa, ei tungoal sawas en rahnwet e pahn wia kaweid, poadoapoad, history, kasalehiong kitailehr iahd sih poadoapoad nan Amerika, iahd e leledohng kitail, oh iei me kitail kin katakat nan pahr koaros, pidek tikitik oh pidek laud nin duwen atail mwahngih. Maing ko, I kapingkihong presidensi pwehki I iang kamehlele mwein iangatail sih me solahr patohng kitail, e tohtohsang irail kan me saikinte alehda. Sapwellimatail kawehwe en mie rahnwet me soangen pokon duwehte met akan en kihong irail ansou mwahu. Re dehr kin kupwure me solahr chance en pwurodo oh kitail wiahki, pwe iei kupwuren Koht met akan. Kalahngan en mwahnakapw riemen oh peinakapw, iei kumwail me kalinganahda sapwellimatail pokon pahr wet, 2018. Sohnier samatail ko, kumwail me wahulahr kan, inatail ko, pwe mour en sih e kikila rehtail, e daulih President limeisek. Iei me kahrehiong re roson kehlail pahn patohwan kitail. Kitail me pwulopwul rahnwet, I kamehlele me sohte men kitail kak kamwahu mwohn pwihn wet. Dahme wiahiong emenemen kitail? Mwein ma sohte pwihn wet, ngehi oh menen kadahr, de isik kan, mwein se melahr de se soandi, pwe me se sakarada. Pwihn wet me lelohng atail ieias momour en seri. Keieu, pwihn wet kihong kitail roson mwahu. Pwe kalikasang kitail mwenge de tungoal sakanakan kan. Ansou kohdo kihong kitail kakehlapen sapwellimatail roson, mour en seri. Ni atail wia sounakadai. A ih me kohdo kamanaman kitail en weriker kesempwal. Mie kawehwe ieu pwarada aio, I solahr taman. Ahpw patohwan pwupwidi, mwahusang, pwudoisang. Ire wet I koledi. I pahn me konehng kitail en kupwur. Atail nannantih, mwahusang atail soukautih nan mour wet. Iei kupwuren Koht. E kupwurki kitail en iang pwunodki raparapahki dahme kupwur. A kitail en dehr memeir, pisek, oh soukautih nan mour. I kapingki mahsen kawehwe kan sang aio. Kalahngan kumwail, limmen, lel limmen sang nan rahn. Doadoahk pwukat e sohte pahn ohlahng. Katingpa me laud rehn Samatail. Nan mwehi wet, de nan irair ansou me kitail ketiket loale nan Pohnpei, iei ansou me kitail kin lohpwuiong soupeidi kan, irail nanmwarki kan. Dahme kitail kin doadoahngki? Dipwisou Pohnpei. Kehp de kehp, pwihk, sakau, soangen dipwisou kan. Pwehn wia atail men lohpwuiong. Rahnwet dahme kitail pahn lohpwuiong Kauno? Koluhla kohla, mweidohng mehkoaros. Paliwaratail kan en wia men meirong, men momour, oh me pahn kalinganahda. Kitail roson nan pwihn. Pwe sohte koupwe ieu, mwahu ong kitail koaros. Roson mwahu ni paliwar oh palingehn. Kitail iasadahng Samatail President ieias me mour. Kaukaweidkin kitail dahme konehng kitail en wia. Kitail irisasang rehtail peikasal, weliankihdi kupwur. Pwe iei kupwur. Kitail pahn tamanda nan sapwtehn Moses langada serpent mete. Irail kan me sohpeidala, re mourla, ahpw re keikeipene. Iei mwomwen kitail nan mour. Kitail pahn kasik, kasongosong, ansou koaros pahn pwarodo. Ahpw e sohte pahn wekidala pwoson, kitail pahn nantihong. Dahme Pwuhk Sarawi mahsanih, me dadaur lel imwi pahn mourla. Doadoahk wet e sohte pahn ohlahng, ketin me melahr. Kalahngan en kupwuramwail koaros, a iei me sawasohre. Eri. Kalahngan teipan, ketin en sawas de loulou ong irail kan me patohlong. I pahn wiliandi kitail luke Wahnpoaron Esther Kepel me wia soun kaudok en pwihn apwapwal 2026. Kitail wia ieu nan sansal. Samat me ketiket nanleng, mwaromwi me sarawi, oh kupwuromwi en pweida. Maing Koht Samat Soupeidi Lapalap, a iei pweida met me sansal mwohmwi oh mwohn ketiket nanleng. Samat Koht Soupeidi Lapalap, se tungoalenki kaping laud pwehki pweida me mie. E sansal ansou kiset, mwahnakapw riemen peinakapw me tohn meteikilahr arail tungoal ansou, pwe irail en iang idawehn komwi nan ahl me pein komwi. Ahi wiliandi ketidien rahnwet kaping oh peki sapwellimar kupwur mwahu rehn ketin sewese irail, pwe ni ansou me irail pahn tuhwong kahpwal, a irail en kak tuhwong. Kalingan wet Maing Koht Samat Soupeidi Lapalap, pein ihr me kiht kan me iang patohng rahnwet iang wia sounkadehde en doadoahk wet, komw pil ketin kupwurei kit, pwe ni at pahn sapahl wihsang nan mwoahl wet, a inou kan me se wiahier, sen pil kak teng loale oh peki sapwellimar kupwur mwahu en kak kaweidki sang mehn. Ni mwaren at Kaun kalahngan komwi Sises Krais, se peki. Kalahngan, pekipek wiawiong soun nting ko en mwomwohdiso kan me irail patohsang ie kumwail en menlau lelehdi mwararail nan pwuken tohn pwihno nan amwail mwomwohdiso. Kitail pahn sapahl nan pil ekei pwihn en koul. Keieu iei kaminimin en mwomwohdiso en CNWTN MMCK. kapatapat de kamelel en mwomwohdiso en leptien MMCK. Madolenihmw,